Bapa jani. Manuturang. Nah, cening. Luih mustikan bapané, Déwa. Nah, jani bapa midartayang utawi mapiteka tekénang I Déwa. Nah. Apang cening jua minangin. Nanging di sajeroning piteket bapané to bisang I Déwa lakaran bikin ané pelih, ané kén, ané madan bener. Satuania I Sang Cangak. Satuan bapané tuah abesik pesan cening. Tuah ya satuan Sang Cangaké cening. Ngéka daya mapisadu. Wih, Déwa Ratu Agung. Dayan corah tingkah polah ya I Cangak, mapi-mapisadu, mapi-mapidarma, akéto tingkah ya I Cangak cening. Momoné kaangkeban. Dayan iyané ané corah, ané culik, to kengkeban gati-gatiné. Gampil katangkil apang sida mikalihang. Buih, Déwa Ratu Agung. Jani kénkén ya bet ngitungang dayan ya ané corah, ané culik. Kabetiting pesan, pang prasida ya mikolihang, pang prasida ya ngenénin dayan ya I Cangak. Tuh, Nyak.